Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic aac, yie hitv naaiv yiem ndiev ขวงวัฒนธรรม naaiv สถานที่ mbuo จัดงาน naaiv oc. Yie daaih naaiv liuz buatc ziex dauh nyei, dongh mbuo mv gaengh buangh jiex oc, mv baac buatc ninh mbuo yiem ndau Facebook nor maah. Baac ih hnoi naaiv daaih liuz nyei hitv duqv buangh ninh mbuo. Ih dangh mbuo mingh mangc gaax maaih haaix dauh orqc. Mangc gaax, yie hitv naaiv maaih dauh yie ndau zoux gong nor maah, hitv deix mingh nqaapv bun mbuo mangc oc. Mv dauh naaiv oc, meih heuc nyungc orqc? Yie heuc เทค กำพล naaic, Gauv Zingh oc. Orqc, Gauv Zingh orqc. Hnangv naaiv mv dauh gorx, mv dauh gorx naaiv baac daaih tengx mbi ngaan nyei lorqc maah. Mbuo yietc zungv daaih naaiv nziaauc, วันที่ 8 วันที่ 9 oc. Oc, laengz zingh camv buangh jaax oc. Mv dauh heuc nyungc orqc? Heuc ขวัญค่ะ Heuc ขวัญ haih gorngv mienh waac nyei fai oc? Haih gorngv nyei, diqv dien. Gorngv diqv dien. Meih nyei mienh mbuox heuc nyungc? Meih Mengh. Meih nyei mienh mbuox heuc Meih Mengh. Maiv nangc duqv nongc mienh mbuox. Meih nyei mienh mbuox naaic hnangv nyei maa, nyei maa heuc Meih Mengh. Gorngv mbuox daaih norm ngaan nyei mbuo buangh yie mbuo ziangx nor, yie mbuo faaux เวที aengx gorngv waac caux yietc zungv mienh camv dauh nyei oc. Ih naaiv gorngv mbuo buatc nyei nqa'haav naaiv, naaiv ninh mbuo jang dangh เวที oc. Naaiv domh เวที nor maah, norm maah. Aengx nqa'haav naaiv ninh mbuo zoux sumv, zoux sumv daaih bun mienh daaih maaic ga'naaiv lorz haaix nor maah, bun mienh daaih. Mbuo haih cingx daaih, cingx daaih jangv jiex guaix bui ga'daic aqv. Naaiv, mv dauh naaiv gorngv yie jangx mv dorngc nyei, heuc gorx-naix nor orqc, zeiz mv zeiz orqc? Gorx-naix daaih lauh aqv. Duqv i hnoi loh. Duqv i hnoi aqv. Hnoi daaih maaih jienv siepv mangc, aengx nzuonx mingh lorz jiem ga'naaiv daaih. Zanc naaiv zoux jienv นิทรรศการ. Mv deix gong naaiv mbuo bun gorx zoux nor, mv zeiz gorngv zoux naaiv ganh naaiv zoux gaax คุม nzuonx naaiv. คุม nzengc nor maah. A'gorx เป็นคนคุมทั้งหมด nor maah. Mv zeiz ทั้งหมด lorqc, maaih gauh hlo gorx. Gorx naaiv buoz-ndoqv jiex fai nyei dauh. Zeiz lorqc, gorx daaih naaiv zoux gong nor maah. Laengz zingh camv oc. Naaiv yie aengx caux mv dauh gorx naaiv, gorx meih แนะนำ deix ganh, meih heuc nyungc orqc? Yie Wuonh Fim oc. Wuonh Fim. ธนากร. Orqc, janx mbuox ธนากร orqc. Meih daaih zoux gong duqv camv hnoi aqv? Daaih duqv da'nyeic nzunc aqv. Da'nyeic nzunc orqc. Hnangv naaic gorngv maaih mienh yiem Mbix Laangz daaih camv nyei aqv? Yie yiem Janx-Laangz. Mienh nor nziex yiem ndiev Korng Laai Lopv Bung nziex daaih nyei. Orqc, hnangv naaic gorngv yie njiec norm video mingh gorngv haaix dauh mienh hiuv duqv dauh gorx orqc, mbuo gunv daaih naaiv njaaux oc. วันที่ 8 วันที่ 9 naaiv, naaiv zingh haiv buangh jaax. Laengz zingh camv oc. Ih hitv naaiv yie yiem ndiev naaiv ขวงวัฒนธรรม orqc, liuz nyei nqa'haav naaiv benx mienh nyei biauv oc. Ninh mbuo zoux daaih bun mienh haaix dauh oix hiuv duqv mienh orqc, daaih liuz buatc wuov zinh ndaangc mbuo nyei biauv hnangv naaiv nor maah. Liuz nqa'haav naaic yie buatc ndau mbuo nyei mienh muoz-doic ziex dauh yiem naaiv tengx ninh mbuo zoux gong nor maah, เตรียมงานสำหรับงานวันที่ 8 วันที่ 9 naaiv orqc. Liuz hitv daaih yie dorh mbuo bieqc gu'nyuoz mangc gaax biauv dongh ninh mbuo zoux daaih naaic hnangv zinh ndaangc mbuo mienh nyei biauv nyei fai oc. Bieqc mingh mangc gaax orqc. Ni, naaiv bieqc daaih hnangv nyei nqa'haav naaiv. Naaiv, nqa'haav naaiv hnangv naaiv nor maah. Die nongc gorngv naaiv taaix bun mbuo mangc gaax oc. Se hnangv gaax mbuo nyei zinh ndaangc mbuo mienh nyei biauv nyei fai orqc. Naaiv nyei nqa'haav naaiv, duqv yie liemh zeih yie hnamv mv cuotv duqv heuc hnyungv nor mv bei. Jangx zuqc zinh ndaangc yie faix naaic yie oix loc oix zuqc tengx wuov, tengx nyei maa, tengx nyei die mbuo zong njuov la'haaix, zong camv nyungc nyei lorqc. Duqv heuc hnyungv nyei mv bei. Die seix faaux gaax. Aav, dapc doix. O, mbuo maaih wuov mbuo mienh muoz-doic yie ga'nyiec wuov se heuc dapc doix nor. Ei, haaix jangx i mbi laangz naaic heuc ganh nyungc nor. Duqv. Zeiz nyei yaac mv bei. Aengx dorh mbuo yietc zungv daaih mangc gaax mbuo nyei mienh muoz-doic naaiv, daaih naaiv tengx mbuo zoux gong nor maah. Naaiv meih zoux haaix nyungc? Zoux mbuangv naaiv, dangh tengx ninh mbuo wuov fangx wuov ninh mbuo tong hnangv. Fangx tong oc. Meih heuc nyungc? แนะนำตัวหน่อยกะ. Gauv Yienx, meih yiem haaix norm laangz daaih? Meiv Yaauh. Meiv Yaauh naaic จังหวัด hnyouv? เชียงราย. Orv. Mbuo maaih mienh camv nyei yiem naaic naaic? Orv, ok, hnangv naaic laengz zingh camv oc. Ih daaih mangc gaax naaiv mbuo maaih camv dauh mienh nyei. Mbuo yietc zungv yie tov สัมภาษณ์ deix duqv nyei haac. Naaic gaax mbuo yie hlauv daaih nor orqc. Naaiv, meih heuc nyungc oc? Zuqc gorngv mbuo deix. Meih heuc nyungc? Heuc Gauv. Yiem haaix norm laangz daaih laah? Meiv Yaauh orv. Mbuo yietc zungv nzengc nor maah. Naaiv jiex wuov Meiv Yaauh laangz nyei mienh oc, mbuo yietc zungv mangc gaax naaiv. Meih heuc nyungc? Heuc nyungc oc? Gauv Fuqv. Meih ni? Gauv Tim orqc. Aengx dauh ni? Gauv Yienx orqc. O, mbuo yietc zungv heuc Gauv nzengc nor maah. Mangc gaax mv bung dauh. Heuc nyungc oc? Leiz Zingh orqc. Mbuo daaih naaiv buangh ziex dauh mienh muoz-doic yiem dieh norm laangz orqc. Mbeix laangz naaic mbuo gaengh mingh jiex naaiv maah. Haiz jiex dauh pengx laangz aqv. Aengx yie zoux jiex nyei. Aengx zeiz nyei lorqc. Wuov dauh pengx laangz naaic yiem Zingh Kamv nor maah. Zingh Kamv wuov จังหวัดพะเยา orqc. M'bung naaic nyei mienh laangz maaih บ้านใหม่ร่มเย็น, maaih Bangc Borv, Bangc Yaa, Paa Ndaeng, caux dauh pengx. Naaic, ga'naaiv mbuox nyei gaengh mingh njaaux jiex. Ih hitv naaiv yie buatc i dauh, buatc dauh gorx, buatc dauh dorc mv bei. Ninh yiem naaiv zoux gong oc, yie nqa'haav naaiv. Deix mingh naaic gaax ninh mbuo heuc nyungc orqc. Meih heuc nyungc oc? Fing. Meih nyei mienh mbuox heuc Fing nor maah. Meih janx-mbuox ni? Pitv^Pitv^Cetv. Meih haaix norm laangz daaih? Laengz mienh oc, laengz zingh camv. Mangc dauh ni, ga'deix gorngv deix janx waac duqv nyei lorqc. Heuc nyungc, heuc nyungc? Naaiv Mengh yiem haaix norm laangz daaih? Zingh Korng naaic yiem haaix dauh orqc? Orv, Ciang Korng, ok. Orv, benx mienh yiem Zingh Korng daaih nor maah. Ok, laengz zingh camv oc. Yie buatc ziex dauh mienh nyei yiem dieh norm laangz lorqc. Ih naaiv yie naaic gaax mv deix i dauh orqc, mv dauh gorx naaiv, meih heuc nyungc oc? Yie heuc Zoih Yunh nor, jienv mbuo heuc Su Hin nor. Janx nyei mbuo heuc คงฤทธิ์ รัตนไพบูลย์เจริญ. Orv, ok, gorx Kong, yie buatc meih post yiem gu'nyuoz Line group wuov. Ih hnoi duqv buatc aqv, longx hnyouv haic. Meih yiem haaix norm laangz orqc? Yie daaih mv ndau Zingh, Zingh Haav naaiv Zingh Mba'hen lorqc. Hnangv naaic เดิมที meih yiem haaix norm laangz daaih? Zinh ndaangc naaiv yie yiem Yangh Horm. Yangh Horm, orv, Yangh Horm yie haiz jiex nyei. Yangh Horm naaic yiem จังหวัด hnyouv? Yangh Horm daaih yiem เชียงราย. Liuz ninh yiem อำเภอขุนตาล. Bieqc hnyouv aqv. Hnangv naaic nyei, laengz zingh camv nor maah. Maaih ziex norm laangz nyei mienh daaih oc, mbuo yietc zungv gorngv mbuo daaih norm งาน yaac mbuo duqv buangh yie mbuo nor maah. Laengz zingh camv. Yie dorh pengx laangz mienh. Yie aengx yiem nyei. Heuc ธรรมไทย naaic nyei janx-mbuox. Yie Line naaic yie longc nyei janx-mbuox nor maah. Aengx dauh ni? Bangc Kaax Sieqv heuc nyungc oc? Meih Cing. Sieqv nzueic. Hnangv naaic nyei, gorngv mbuo buangh jaax nyei daaih norm งาน nor maah, วันที่ 8 วันที่ 9 naaiv oc. Laengz zingh camv oc. Meih ni, meih haaix dauh mienh gorngv deix? Mbatc Hamc Mienh. Gaax, yie hiuv duqv Mbatc Hamc naaic yiem huaav บ้านสบทุ yiem อำเภอแม่ลาว orqc. Yie baac haiz jiex Mbatc Hamc nyei mv baac mv gaengh buatc jiex Mbatc Hamc Mienh maah, ih hnoi duqv buatc aqv. Ih hnoi meih heuc nyungc? Muangx Zingh orqc. Meih daaih tengx naaiv zoux gong duqv camv hnoi aqv? Ih hnoi jangx daaih hnangv. Daaih nziaauc tengx zoux deix gong. Laengz zingh camv nor maah, daaih tengx jaax orqc. Hnangv naaic, ndongc naaiv hnangv. Ih hitv mbuox yietc zungv mienh muoz-doic yie caux naaiv maaih jeiv อาจารย์ Kaeqv, yie mbuo daaih naaiv zoux คลิปวิดีโอ daaih เปิดก่อนเสวนา wuov naaiv maah. Ih hnoi naaiv yie daaih muangx wuov อาจารย์ Kaeqv gorngv camv nyungc nyei เกี่ยวกับ mbuo nyei mienh orqc, yiem haaix ndau daaih naaic. Naaiv อาจารย์ Kaeqv yiem naaiv oc naaiv. Naaiv norm naaiv, naaiv aengx caux yie Kuv Coqv. Yie mbuo jangx atc ziangx wuov วิดีโอ nor maah, hitv deix yie mingh nzuonx mingh yie datc nor maah, datc ziangx naaic yie daaih koi bun mbuo yietc zungv duqv buatc nor maah. Gaax mbuox yietc zungv mienh muoz-doic buatc nyei haah. Ziex norm laangz daaih, ziex norm laangz yie mv gaengh haiz jiex, yie mv gaengh buatc jiex, yie mv gaengh mingh jiex, mv baac ih hnoi naaiv mbuo daaih norm ngaanv naaiv mbuo hiuv duqv maaih mienh yiem diqc norm deic-bung, diqc norm laangz camv gau nor maah. Yie haiz oix mbuox yietc zungv gorngv mbuo maaih ziangh hoc nyei oix daaih buangh jaax norm ngaanv oc.